yis-kent ɣer tewriqt-agi Bendemma, anda ad d-nawi yiwet n teqsiṭ diɣenni i d-neɣra ass-akini di internet, icebḥen, yesɛan lmeɛna diɣenni. Yiwet n teqsiṭ, wwin-tt-id yiwet la page s taɛrabt, meɛna nekkni newwi-tt-id s teqbaylit, wa diɣenni di le texte d'accompagnement n teqsiṭ-agi ara d-neḥku, texte d'accompagnement, la vidéo sur YouTube, ad tt-id-teɣrem s trumit ma tebɣam. Donc, d acu-tt teqsiṭ-akini? D yiwen ixeddem dans un kiosque, un kiosque multiservice, akken s-neqqar nekkni, les KMS, yiwen n lweqt ulac les mobiles, ulac akkit, donc ttilin les kiosques multiservices, anda yiwen ur yesɛi ara tilifun deg uxxam neɣ ad iruḥ ar dinna, ad yessiwel s tilifun ar umkan nniḍen, wa s-iǧaweb, mbeɛd ad ixelleṣ les compteurs, ad xelleṣ. Ur ẓriɣ ma mazal tura, mazal llan kra imekwan anda llan akka des kiosques multiservices. Donc, yiwen yesɛa un kiosque multiservice, yiwen ubrid n lewhi n 10 akkenni n wass, iwala yiwen weqcic, neɣ ad s-nini d ilemẓi, d aqcic, donc, c'est un adolescent, ad s-nini yesɛa waḥed 17, 16, 17 n lesna, ruḥ ar 18, iwala-t ikcem-d, umbeɛd d acu ara yexdem, ur yezmir ara ad yessiweḍ, meẓẓiy cwiya di lqedd, iruḥ yewwi-d kra akkenni, ad s-nini, amek ara s-nsemmi, tkarṭunt akkenni, iqqim ibedd fell-as, iruḥ ad yessiwel di yiwet la cabine dinna. Umbeɛd, winna akken iwala akkenni, iruḥ-d, iwala aqcic-nni yewwi-d kra n tsenduqt, ibedd fell-as bac ad yessiwel, dɣa yerra lwelha ar ɣur-s, yebɣa ad iẓer d acu akka i t-ixedmen, ar wanda ara yessiwel, amek ara yessiwel, c'est un curieux cwiya, bab le kiosque multiservice-nni, ami s-yesla yessawel, yettɛeggiḍ cwiya, yetteffeɣ-d ṣṣut dinna, yessawel ar yiwen umkan anda ihedder d yiwet tmeṭṭut. Dɣa yenna-yas i tmeṭṭut-nni, yenna-yas: "A madame, nekkini c'est un jardinier, ma tebɣiḍ ad m-xedmeɣ ajardin-inem." Yenna-yas: "Ad m-t-xedmeɣ, yernu nnefṣ n ssuma n wayen i m-xeddmen wiyiḍ." Dɣa tameṭṭut-nni tenna-yas: "Ala, ala," tenna-yas, yesla-yas, tenna-yas: "Sɛiɣ win i yi-ixeddmen, ur t-ttbeddileɣ ara, ad t-ǧǧeɣ d netta kan." Yenna-yas: "A madame," yenna-yas, "nekkini mačči ad am-xedmeɣ akka jardin," yenna-yas, "même zdat tewwurt, di le trottoir-nni yellan zdat n uxxam-im," yenna-yas, "ad am-ttqeɛɛideɣ, am-ssirideɣ." Tenna-yas: "Ala, ala, ur ḥwaǧeɣ ara, sɛiɣ win i yestkelfen akkit, aql-i nekkini konṭaɣ, akken qqaren s teqbaylit, contente." Donc, tenna-yas: "Ur ḥwaǧeɣ ara." Yerna insisti, yenna-yas: "Même takeṛṛust-im, am tt-ssirdeɣ." Tenna-yas: "Ala, ur ḥwaǧeɣ ara, xaṭi, xlaṣ, sfehmeɣ-k-in, ur ttbeddileɣ ara, sɛiɣ yiwen i ixeddmen leqdic-akini, c'est pas la peine." Dɣa yenna-yas: "Ihi dayen." Dɣa tkupi, netta ikupi, iruḥ ad ixelleṣ, dɣa winna bab le kiosque multiservice-nni, yenna-yas: "Acu-t akka a mmi?" Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ ɣur-i," yenna-yas, "ad k-fkeɣ lxedma, ad yi-txeddmeḍ ayen akka i s-tenniḍ i la dame-akini." Yenna-yas: "Ad k-xellṣeɣ, ad k-xeddmeɣ." Dɣa aqcic-nni yenna-yas, "Awah," yenna-yas, "la dame-akini mi ssawleɣ, ɣur-s i xeddmeɣ." Yenna-yas: "Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella lxedma-inu teɛǧeb-as neɣ ala. D ayifi i s-ssawleɣ, ur teẓri ara belli d nekkini, bɣiɣ ad ẓreɣ lxedma-nni ma teɛǧeb-as neɣ ala." Yenna-yas: "Apparemment, teɛǧeb-as, donc ad kemmleɣ kan di lxedma-w dinna. Voilà, taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, tesɛa lmeɛna. Lmeɛna-s, ticki ara yexdem yiwen lxedma, ilaq ad tt-iqeɛɛed mliḥ, wa ad yettkel, ma ixeddem lxedma d lɛali-tt, win imi ara tt-yexdem, ur yettserriḥ ara deg-s, ur yettferriṭ ara deg-s, ur yestehzay ara deg-s, daymen ad yeqqim yid-s. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.